Akatare aka katwire nikakozesebwa abantu boona okuruga omu nshonda zoona eza Kisoro abatwire nibaija okugura ninga okuguza ebyokurya byabo aharimu nk'emboga, emondi hamwe n'ebitookye. Kwonka abashuubuzi abarikukorera omu katare aka beebembeirwe Didas Seguya ari chairperson wa Gatimba Traders Association baimutsya eiraka nibooreka okwerarikirira ahabw'amagara gaabo kuza aha rutezyo ahabw'eibura rya kaabuyonjo aha katare aka barikushoboorora ngu nibakorera omu bwarangasa ahaijwire n'omwondo obwa mbwenu obw'enjura ekwaitse neegwa. Enjura ahu yaguye habamu ebyondo, so ebyo byondo ahengi biraduteganishaga ahu turikucuruuza, obwo rero twagasabye nk'abayobozi bo hejuru kuba badusabira hejuru nyine bakatamakinga agatare nangwa si bakakubaka ku bundi butare nk'obwa Kampala. Seguya yashoboorora ngu abashuubuzi omu katare aka nibejunisa kaabuyonjo eziri omu paaka ya Kisoro akanya karingwaho okuruga omu katare kandi ku barikuhikayo kwonaho baine kushashura shiringi 5 buri kutaahamu. Toilet iyo dufite dukunze kuja mu park harimo toilet, ariko twakwifujije iri hafi yacu bakatwubakira toilet iri mu gatimba hagati kugira ngo tutagenda urugendo rurerure turi kuja kwituma. Toilet barishura zingahe? Mu park turashashuraga 5. Abakyara abashuubuzikazi omu katare aka nabo baayereka okwerarikirira n'obutashemererwa ahabw'eibura rya kaabuyonjo ngu amagara gaabo gari aha rutezyo orw'okukwatwa endwara zitari zimwe na zimwe. Toilet ntazo dufite muno, naho gusoba ntaho, ni ugusanga nk'umugore nk'uwakubiwe ugasanga ari gusoba no mu gatare, tugasanga nk'abana bacu bakamura muri zo kare kaba bakura n'uburwayi. Hano njyewe ikibazo cyo ndi kureba muri aka gatare dukoreragamo, kandi cyane cyane dukorera igitsina gore, aho gusoba dufite, kandi uzi abagore gusobagura aho tubonye abenshi dukuragamo uburwayi. Nta na toilet irimo, kandi dukoreragamo turi benshi, nta n'aho kwituma dufite. Akarere kacu kuzuyemo ibyondo, kandi ubundi butare barabwubakaga, barabwubakiraga. Rero natwe twifuza kugira ngo batwubakire tubone aho gukorera, kuko turi gukora nta dufite aho gukorera. Ibitaka nta kangari, ibimuri byo dufite biri kugwamo, kandi ikimoni kiguye mu mazi ni ukubora. Izo nizo mpamvu zacu, natwe turi gutabaza gavumenti wagira icyo batuyaho. Abakyara bayereka kushoborora ku barikushashura emishoro buri izooba, konka tibarikureeba omugasho gw'emishoro erikubashorozebwamu. Bayongyeraho ngu n'obwahati nibakorera okuferwa kwonka nk'abarikuteeka omu nshaho efumukire ahabw'okuba emondi zaabo nibazigura aha mwino gw'enjojo konka baziguza aha beeyi y'ahansi munonga. Siringi zo twashoye zahezeyo, nta sente tukibona. Turashyiraho gufuhirira, dushyireyo iki ruganda zahezeyo. Mbere bari kudukuraho 1000, haba igice kimwe ukigitangira 1000, ufite ibice 10 nabwo ni shiringi 1000. Ubwo uw'igice kimwe agahomberamo, kubera ubu w'igice kimwe bari kumukuraho 1000, n'uw'insaho nk'icumi n'angahe bakamukuraho 1000. Kandi gukondoza nubwo bake tubazaga, reba ntibaheruka gukondora na n'ubu twenda kubitanga. Bashoborora ngu eriginda ebeeyi y'emondi egarukire kimwe ahansi ahabw'okugira ngu abarikuzisharura nibazisharura zikiri nto. Obwahati nibatunda ebaketi omutwaro gumwe n'ekicweka, kandi eguniya eijwire aha mitwaro 18, obutaishanisha na nk'oku kyabaire kiri season ehweire ahi baabaire nibaguriza ahagati y'emitwaro 2 n'emitwaro 20. Turi kugura bumwe mu beyi, twaje kugira ngo tugurishe bakatwitsa hasi, tugakora iki, tugahomba. N'imvura aho yagwaho kikaba akarusho, tugahombera kimwe, tukazitamo sitente tugatwara. Nk'uko kera mbere ibintu byari bihagaze, ubu ngubu biri ku beyi ntoya. Kubera mu gihe cyashize ibaketi yabaga ku mitwaro 2 n'ibihumbi 2, ariko ugereranyije n'uko turi kugura tugurisha 15, 14. Akabeyi ka hati ag'omushuubuzi w'okurya ni karungi, konka itwe Twine amagoba. Nk'abashuubuzi. Akatare ka Gatimba kakatandika omu mwaka gw'e2014 na n'abashuubuzi bakye ababaire nibatunda emondi bwanyima bayigaitwaho ab'ebitookye. Omu mwaka gw'e2021 abarikutunda emboga hamwe n'ebindi byokurya nabo babegaitaho barikutoroka kuruga omu katare akasya barikushoborora ngu Gatimba n'omwanya murungi oguri ahi bakasitoma barikuhikira hatari akatare akasya akari omu keshereko. Obwambwenu akatare ka Gatimba nikeshororezamu abashuubuzi okuruga omu bicweka byona ebya Kisoro na disitulikiti ezigyetoreire nka Rubanda na Kabale n'abandi bashuubuzi nibaruga omu ihanga erya Democratic Republic eya Congo hamwe na Rwanda okwija kugura ninga kutunda ebintu byabo. Gashakwa Adonia atuhaire ahabwa Tayari West.